kuhle sisi. Mahlalela imengobizileyo la. Sisi, hayi. Ngithi ngizokutshengisa ubaba ngobaba umpabanga sendulo ubaba ozaba ngihlobo yalumuzi. Ngubaba wani umpabanga? Ubaba umpabanga. Ngiyaphila njani? Siyavila. Ngiphila. Siyamukela. Hayi kuhle kakhulu. So limhloniphe uyose ngubaba la ekhaya. Alright. Siyabe singakufuni phela sisamasela. Ngoba mntana umuntu okwenza angi uthini kanti? Ade silikwakani ukuthi into yami sifisa ubaba nje obelungile anqala umazi background yakhe ukuthi umuntu ovelela ngaphi. Umuntu onjani? Kanti uyabona kokani kwazala lo muntu. Phela umuntu siyabonga uhlangana naye uthi vuthu. Kanti sizitholela iproblem. Kodwa wakhulula njalo Mahlalela. Ukuthi abantu abathembakali silethe impungu lami ndinganisa ukuthi sometimes siyathi uthola umuntu omunye uyathengisa indlu yakho. Omunye uthathe iproperty yonke usale sukhamisi. Susifanele la. Hayi, abengashintsha sesithi ngoba hayi. Ukuthi nje umuntu othanda ukuxoxa. Hayi kuhle sisayi siyalamukela. Angithofuna amanzi wathi ngiphathele amanzi okunatha. Alright. Kuhle baba. Hayi kuhle Mahlalela. Kaze nawe ungela mfazi mntana. It's complicated Mahlalela. Alright. Manje uhlakana ngapi lozwathi lethu. Asihlangene nje lapha nje. Lapha sungena kukhula. La? Lapha emnadala nde7 ezinhlala endlini. Hlala kuyimingcwabo kuphela. Abangu5 aphansi. Nje. And it's fun ukuthi umuntu wakho lenhlanhla ukudonsa abantu ebaleta. Ewe besifo. Lapho usujoin iqueue lawo. Kanti azange lingene deep ngempilo zenu ukuthi ukuhamba njani landiswisisa. Hayi not kangako phela umuntu engazinqa kulento enjengale. Angeke akutshele into enjengale. Ngazi kumbe lithwala izimo kumbe kuthiwa ingozi kuthiwa wena lapha kuphila umuntu. Hayi babo khona apha nje thulumu uzazibona usuqalisa ukukuma ihlathi ungakukuma ihlathi sikhala kini. Khona ucina lapha besimphakamisa nzima. Ewe. Kodwa ungathi uzwe ngami hey okunye kufuna lawo nanzele nangu sebuya kusho ukuthi kwenzeka sebuya. Alright hayi mana lami umbhalo wami. Kuhle ke baba. Hayi kuhle. Uthini Mahlanya mazi phela ngezipithi ngamazi. Yeza into izixoxela nje indoda olungileyo. Uyabona phela uthi ulungile. Thuma. Ulungile yena she. Ulungile umuntu wenkosi. Hayi mina sengihamba. Suhamba? Sengihamba. Suhamba? Ngisahlala. Mahlalela. Utheni kuyi? Ubani? Utheni kumpabanga? Mina ngendawo nje umdala sithi sizihambela mina ndathi. Awusahlali? Angisahlali. Awusahlali njani ngoba hayi ayithi sayenza ukudla manje. Hayi khululeka angisahlali mina. Hayi kulungile. Mahlalela utheni kumpabanga? Ngani? Hayi man. Sibuye kukuhle ku right lapho umpabanga kumele adla thone la. Manje umpabanga sesithi kasahlali ngani? Sintade sezikhuluma sembuza khona apha amaphepheni. Amaphepheni. Yabo samaphepheni. Sisi lo indlu oyibhalise ebizweni lakhe. Mina ngathi into lezangizazi. Ulamanga wena. Yabo samaphepheni. Ngitshele ngathi ezindlu nazo uyahudula isigebengu silethenga. Thiwa indlu lesebizweni likabani. Ngathi mina ngiyarenta bhuthwa ngicela ishane lami. Wathi nxa wena ungafuni ungitshele sithi lama secret. Into engihambisayo ngitshele ngathi konke ongibuza khona usizinza mtshele. Kanti ngitshone ngimboda. Mahlalela. Manje ungakhuluma ngabasuki. Sisimucabanisa hayi umuntu lo ulungile nyamazi Mahlalela. Ulungile? Hayi ulungile lo muntu nyamazi. Lo. Waza umtshengisa iki lokuzena ni-pin number yakho. Umtshengisile. Hayi phela sesingabantu bani sesizohlala sonke. Ukhulume khona ukuthi ikhadi. Phela kusafihlelwana nithi. Uthi ufuna ukuthathile lokuzena ikhadi lakhe ayithatha imali. Kathi kwakufihla konke lokho. Ube ngitshela khona baba. Hayi ngcono ngihambe Mahlalela phela ikhadi likuye nje asesithi uyahamba. Thatha ikhadi lakho sisufika thatha ikhadi lakho utshale lo muntu. Hayi ngithatha ikhadi lami. Hayi. Ungakudula isigebengu lethe endlini. Hayibo. Hayi.
Dudu kuyadlala emhlabeni.